angni vhø̀mrì dvpvt vjú røt we tø̄ taqkèní pv̄mrà wvng nø vtōìe. Yvnv́r vdùng taq shøq angni vhø̄m we rvcv́ngcèrì shvngbe dvpvt vjú røtlv́m wàí. Dvciq lvpat gønshaq angkàng vkàngpè gvrayá nà jejú svng oqà wàìe. O vkàngpè gvrayá nvcǿ nvcèrì dèni høqshaq zúnshì lú nì rvt gø oqà wàìe. O vkàngpè gvrayá yvnv́r vdùng taq shøq angni vhø̄m we nvcǿ nvcèrì shvngbe svng shemá nà daqò. Yvnv́r vdùng taq shøq angni vhø̄mrì nø vchuq shvla ní ni taq shøq angni vhø̄m we Budó leying gwin sisa zùng yv́ng vl we Sista Jacinda Rweji, vchuq shvla ní ni taq shøq angni vhø̄m we Budó Huku yvgwet kèní pè Henry Temyet, vchuq shvla ní ni taq shøq angni vhø̄m we Lungsha yv́ng kèní Siya Bvcì Ceng ang, vchuq shvla bì ni taq shøq angni vhø̄m we Lungsha yv́ng Nbì boq kèní pè Noja, vchuq shvla chuq ni taq shøq angni vhø̄m we Lungsha yv́ng Nbì boq kèní Mè Jatwe, yvnv́r vdùng taq shøq angni vhø̄m we nvcǿ nvcèrì shvngbe kaq svng shemá nà daqò. Angmaqí wa we bv̀nlì rì, walv́m í we bv̀nlì rì shvngbe svng gø shemá nà daqò. Yvn nvcǿ nvcèrì svng dvkøm dvté yv̀ngà we angpè angmè maq shvngbe svng gø shemá nà daqò waì nø chutchv́ng kàngpè Yesu Kristu bø̀ng taqkèní røtnimshàìe. Amen.